yawng ngwipyaw nga u ga, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ga baw hte anhte wenyi n-gun jawm la na matu, Chyum laika hpe hti na re. Kasa laika daw kaba 4, daw kaji 32 kaw na 35. Dai kamsham ai shawa hpung ting gaw myit mang langai sha rai nga ma ai. Kadai mung tinang lu ai arai hpe nye a n nga ai sha, yawng mayawng hpe jawm lang ma ai. Kasa ni mung dai Madu Yesu a bai hkrung rawt ai lam hpe atsam kaba hte sakse hkam ma ai rai nna, shanhte mahkra ntsa e chyeju kaba nga malu ai. Shanhte hta kadawn ai masha langai mi mung n nga ma ai. Kaning rai nme law, ga dachyawk lu ai ni, nta lu ai ni kadai mung, dai dut nna lu la ai gumhpraw hpe kasa ni a lagaw nhpang e sa tawn da ma ai. Dai rai nna, kadawn ai wa kadai hpe mung rap shara nna, garan jaw garan ya mu ai. Ndai Chyum laika hta e anhte na lu ai shaloi gaw, kasa ni a prat aten hta kamsham ai hpung masha ni galaw ai gam bungli hpe na lu ai re. Ya anhte ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai shaloi, ap nawng ai ngu ai ga hpe yu ai shaloi e, tinang a akyu, tinang a myit ra ai lam ni mahkra hpe shagawm kau ai ngu ai hpe chye na lu ai. Daw jau ai ngu ai gaw, ra nga ai ni hpe karum ya ai, tatut magam bungli galaw ai ngu ai lam hpe e chye lu ai hku re. Dai rai yang, kasa ni a prat aten hta Yesu Hkristu hpe kamsham ai sape ni gaw, shanhte lu ai arai mahkra hpe kasa ni hpang de la sa nna, nta dut ai, htingra dut ai, tinang lu ai gumhpraw ni yawng hpe kasa ni a lagaw nhpang de, kasa ni hpang de e sa tawn da nna, ndai ja gumhpraw ni hte e kadawn nga ai masha ni hpe karum ya ai, magam bungli hpe galaw ma ai. Sape ni mung n-gun atsam kaba hte Yesu Hkristu a lam hkaw tsun ai shaloi gaw, galai shai wa ai masha law law nga wa ai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Yesu galaw ai magam bungli gaw hpa rai ta ngu ai shaloi, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 18, 19 hta e, Nazaret ndau shabra laika ngu nna tsun ai Yesu Hkristu shawng nnan Chyum laika hpe hpaw hti ai shaloi, hti ai mungga hpe e, ndai kaw mu lu ai hku re. Yesu Hkristu hpe Kawa Karai Kasang shangun dat ai gaw, myit kaji karen hkrum nga ai ni hpe e shalan shabran na, matsan mayan hkrum ai ni hpe e karum shingtau la na, bawng dung htawng rawng ai ni hpe shalawt la na, ndai magam bungli ni galaw na matu, Yesu Hkristu hpe Kawa Karai Kasang shangun dat ai, ngu nna Yesu Hkristu tsun ai lam hpe e mu lu ai. Ndai Yesu galaw ai amu bungli gaw, masha ni hpe e mi byin nga ai masa kaw nna, galai shai wa shangun ai magam bungli re hpe e mu lu ai. Ya dai ni na anhte a prat hta e kamsham ai ni hpe, ndai magam bungli galaw na matu kadai mung kadai, tinang a dum nta dut nna, htingbut htingra dut nna, hkau hting hkau na dut nna, yawng hkra nawku jawng de ndai ja gumhpraw ni sa tawn nna galaw ga nga tsun yang e gaw, kadai mung dai hpe e galaw gwi na n rai nga ai. Rai yang, anhte ndai zawn rai nna, lu ai ja gumhpraw ni hpe e yawng hkra jawm mahkawng nna, Yesu Hkristu shangun ai bungli hpe galaw mai ai lam ni hpe anhte myit yu mai nga ga ai. Dai ni na aten hta gaw, anhte ning re ja gumhpraw ni hpe shara mi kaw sha sa tawn da nna kadawn ai ni yawng hpe jaw ya ai, karum ya ai, ngu ai shaloi gaw, ndai gumhpraw ni gaw ma mat wa na sha re ai. Rai yang, anhte ndai ja gumhpraw, anhte lu ai ahkying aten, anhte hpe Karai Kasang jaw ya nna hkam la lu ai hpaji, ndai ni hpe e dai ni, anhte gaw ap nawng let e makau grup yin hpe daw jau ra ai, ngu ai hpe e chye na lu ai hku re. Rai yang e, dai ni, anhte hta e hpa baw ni wa ra kadawn nga ga ta, ngu ai hpe e myit dat yu ai shaloi gaw, anhte hta e ja gumhpraw, sutgan, anhte hta ra kadawn ga ai. Malu masha, anhte hta ra kadawn ga ai. Hpaji lam, anhte hta ra kadawn ga ai. Hkam kaja lam, ra kadawn ai lam nga ai. Dai ni, ahkaw ahkang hkrat sum ai lam, ning re ra kadawn ai lam ni anhte hta nga ai. Anhte a akyang lailen ni hten za mat ai, ra kadawn ai lam ni nga ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re. Rai yang, ning re anhte hta ra kadawn nga ai ndai lam ni hpe e, dai ni jahkum tsup ya na, daw jau na, magam bungli ni hpe e, ya, dai ni ning re ai manghkang ni hpe e hparan lu na matu gaw, anhte a Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw, bai nna ginwang ginjaw, buga hpung, ning rai nna tsang hte tsang woi awn ai magam bungli lamang ni, woi awn na bungli ni hpe e san da let woi awn galaw nga ga ai re. Dai hta e, anhte ja gumhpraw sutgan lu wa na matu, galaw lu galaw sha chye na matu, kaga bungli ni galaw chye wa na matu, lam magup hku nna rawt jat wa na matu, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw nna gaw, hkum dingnum bawng ring wa na lam hku nna, anhte wenyi makam masham hte rau rawt jat galu kaba wa na matu, anhte hpe woi awn nga ai re. Rai yang e, ndai magam bungli ni hpe galaw na matu gaw, kyang lailen hten za nga ai kaw na, kaja ai de du wa na, makam masham lam ngang kang wa na, ndai lam ni hpe sharin achyin ya ai sasana hku nna, anhte hpe woi awn nga ai. Galaw lu galaw sha, lam magup machye machyang rawt jat wa na lam ni a matu, bawng ring wa na magam bungli ni hpe woi awn galaw nga ai. Hkumhkrang hkam kaja, myit masin hkam kaja na matu, hkam kaja lam hte seng nna, woi awn ai sharin achyin ai lam ni nga ai. Dai ni anhte mung masa lam hku hkan nna, hkrat sum mat nga ai anhte a ahkaw ahkang ni hpe e bai lu la wa na matu, woi awn shakut shaja nga ai lam ni law law nga ai re. Ning rai nna, woi awn galaw ai ngu ai shaloi e, tinang lu ai ja gumhpraw sutgan ni hte e, tinang lu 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 sha na matu, tinang dum nta a matu sha n re ai sha, law law a matu ap nawng nga ai nu wa hpunau ni nga ai, tinang hpe e jaw ya ai machye machyang hpaji ni hte e ap nawng ai hpunau ni nga ai. Tinang lu ai ahkying aten hpe e ap nawng nna, masha law law a matu magam bungli galaw nga ai. Ndai lam ni yawng hkra gaw, ap nawng ai kaw nna, kaja wa ra ai magam bungli ni hpe daw jau ai madang de e galaw taw nga ai, du wa nga ai, ngu ai hpe e mu lu ga ai. Dai rai nna, dai ni kamsham nga ai anhte langai hkrai a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang jaw tawn da ai n-gun atsam, ahkying aten, ja gumhpraw sutgan, anhte law law hkam la ai. Ndai ni hpe tinang a tinggyeng a matu sha, anhte jai lang kau ai, asung jashawn kau ai n re sha, kamsham nga ai hpung masha ni a wenyi sak hkrung lam grau nna kung kaba wa na lam a matu mung, Yesu Hkristu a mungga hpe rai nna n chye shi ai ni hpe e, sasana galaw na lam ni hta mung, anhte ap nawng daw jau galaw hkawm sa wa na ra nga ga ai. Dai rai nna, anhte yawng hkra gaw, tinang hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju ni hpe e myit yu, hti yu, shakawn kungdawn rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mung grau shadan shaleng wa lu ai magam bungli sak hkrung lam hta anhte ap nawng daw jau ai hte, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe ndai hte hte hpungdim dat ai re.